Mana? Mana satu dah ya si ini? Dia tahu, dia pergi, dia tahu. Lah bana sobok di buek tu ya? Ibu dalam HP jo itu, tu pasang ko itu, pasang ko itu. Itu jo bajunyo. Iya, iya. Ah, itu lah sobok tu. Ibu sal ko lah sobok. Jo amak, jo amak nan tingga di, Bah. Bawa, bawa, ya sih, ini kan, ini mau ya. Oh. Apa sih? Apa dah kata dah ya sih ini? Dia tahu, dia pergi, dia tahu ya. Lah bana sobok di buek tu ya? Ibu lah manangih patang di kuburan tu, hari ah tu. Tu nampak. Sabananyo sobok dia. Kalau tahu saya, bang, ya sih, itu tahu. Eh, duda ndak pernah sobok dah. Tu lain dah. Ndak. Hah. Alisman nyo. Baru murah lah tu, Rin. Alisman. Tu ndak pernah sobok lah di buek pada ya. Iya, kecek awak tahu. Ikuti perkembangan itu. Kalau urang agresif sadonyo, sakalu alah nyo cari. Ayah Siin. Nyo lah gadang tu alun. Nah. Nyo lah iyo Siin tu tahun 98 lah dia. Begitu bicik. Berarti rumah termasuk ancak rumah ndak? Rumah sudah diperbaiki. Ndak, inyo diperbaiki tu kalau urang kan bedah rumah, ndak? Iya. Rumah. Inyo se manjuan su. Seperti sete penyumpah. Ah, iko yang Heru tu kamanakan sajo. Heru kamanakan Indra tu. Rupo inyo tasato lo dalam masalah mancilok dap tadi segala macam. Nampak, ah, Ayah Siin. Itu si Dani tu kan. Mamak dek si.